Okay, naimbag manangal daw kata kayo amin gagayam ken kakabsata, di man iti oras iti programa tayo iti sagada im DRRMO on air itatamanen nga oras. Iti oras tayo ket alas 10:44 kagayam ken kakabsat. Iti apag tayo pagtungtungan da itatagagayam kat iti may panggap iti climate change wenno panagbaliw iti klima ket ti nabayag a panagbaliw iti temperatura ken klima iti lubong. May salita apo ket daytoy dagiti panagbaliw ket mangiturong iti napigsa ti muna ket pigsa bagyo. May kaduwa ditoy ket daytoy nagpigsa nga init, ya. Ken layos na nga to adanom iti baybay. Well, iti datayo diti Cordillera ket sabali ti mapaspasaran tayo nga kas ano met dagiti tattao iti adda iti patad lugar kagayam. Ay dumapit ket iti panagmula a madadael gapu iti panagbaliw iti klima wenno panagkaiba iti klima kagayam. Iti maysapay ket iti panagkurang ti danom ken panakaapektaran na wenno panakaapektaran iti agrikultura. Ti kagrunaan a rason iti climate change ket daytoy dagiti aramid ti tao maysa dayta. Amang ipalubos kadagiti gas amang tengtengel iti init ti angin. Kas iti kunada lalo na kita dadto mga lugar nga dan iti dadakkel nga nga kunada dadakkel nga business ang mga parwar kadagiti grabe nga asok wenno anyaman dita nga mangdadael iti ozone layer tayo iti lubong kaya okay iti tumapay iti kang runaan nga rason iti climate change ket dagiti arami ti tao kasi bagak tatay amang palubos kati gas nga mangdadang mangtengtengan iti init iti angin. Maysa a simple a nakaipakita iti greenhouse effect ket iti Cordillera makita ti epekto iti change kadagiti mannalon babaen iti saan a matalek a panawen ti tudo. Ya. Narigat a panagmula ken panakadadael dagiti mula gapu iti bagyo ken landslide. Dayta iti maysa nga problema tayo iti Cordillera tano iti marigat iti panagmula ta siyempre panagtutudo daytan nya hantayo nga basta-basta agmulmula lalo no panagbabagyo ta siyempre madadaan mo lang dagita maimula tayo no iti grabe panagtutudo iti mulaan tayo. Iti landslide dakkel ti epekto natano kas paggarigan na adda dagiti mabalin nga oray sa gabasit ay mula tayo nga apitan tayo nga ibiyahe tayo iti na data mo ti mangyari no adag biyahe iti nateng no panagtutudok at may slide da may stuck da kadagita kalkalsada wenno ti katengaan iti between kas paggarigan iti sagada ma-slide da iti banda na tubleng wenno anyaman dita handa nga maiabot iti presyo iti iti syudad ti Bagyo. Iti syudad ti Bagyo kana ko ma'am. Gapu daytoy adu dagiti komunidad iti agaramid iti panagmula iti kayo panang salaknib iti danom ken nasayat a panagmulat at matulungan ti aglawlaw ken masalakniban ti masakbayan dagiti umili. Iti maysa ditoy kagayam ken kakabsat daytoy kas ano iti nalaing init wenno kas ano iti ited iti perming pudot nya wenno
init nga kuna tayo. Iti maysa dito iti kadagiti na palabas nga bulan iti itatanga panawangan na napadaan na pasaran tayo matlaeng adu dagiti nakapansin nga agtultuloy ti panagpudot ti tiyempo no panggap iti tungtungan klima itata a panawen. Iti nalay nga init ket makaapekto saan lang iti salunat iti tao no di ket kastamot iti mula dagiti animal ken panagbiag iti tunggal pamilya. Siyempre kung natayuan na dakkel ti epekto na niya iti makaapekto iti salunat tayo. Ken iti salunat ti tao ken kastamot dagiti mula kasani bagak tay animal ken panagbiag iti tunggal pamilya. Iti no napigsa iti init mabalin nga makarik na tayo iti panakapoy ti bagi lalo dagiti mannalon ken dagiti mannalon. Siyempre nakabilad dagita iti manipot napanda iti talon no garden da enggana iti maawan iti init. So nga iti kunada idikat mabalin nga kaburam lang ti ulom iti kalugong wenno kayabang taiso ti susarenda idi di pangkaboy ti bagida ket masaparan a makaburan na basit iti init nya. Ngem itatta uray no nakapayong ka uray no nakakalugong ka grabe lata nga pumudot ti bagi gapu iti panagbalbaliw iti init wenno panagpudot itatta nga pannawen. Nga sabali maten uray iti angin hanang kurang lata amang puyot iti pudot iti mapan iti maangabsorben iti bagi. Iti maysa nga napigsa nga mabalin nga makarik na tayo iti panagkapoy, sakit ti ulo, siyempre sabali ti panagtira na iti ulo tayo ken panaka wow wenno jay makain-inom iti tao no sobra napigsa wenno napudot launay. Dagiti anak ken lalakay ket mas nangato iti pagad maapiktaran. Lalo dagiti ubing tano maminsan damat nga man anawaya nga uray no ipagbaga tayo nga agkalugong kayo no rumar kayo kaburan nyo ti bagidyo no rumar kayo agpayong kayo nga mawan lata tano iti ubing uray no napigsa ti enerhiya na dayta ngem adakkel lata iti epekto na kanyada. Kaslamat ka dagiti lalakay kinmapoy dagiti enerhiya ti bagbagida ti energy da so nga dakkel iti epekto na kanyada kadag dagiti bumakit ken lumakay. Iti met sektor iti agrikultura dakkel met ti epekto iti kinapigsa iti init. Dagiti mula kas iti nateng pagay ken mulaan ket nalaka nga matay no awan umdas nga danom. Dagiti mannalo ket marigatan gapu iti panakabasit ti apit ken panakanayon iti gastos siyempre iti mangbiag iti tao hananga iti tao ket ken dagiti mulmula ket danom iti kangrunaan anlang iti mula no diket ni pagkatatay nga pati dagiti animals tayo apoy na ken dagiti wild animals nga ken iti banbantay kagayan. So dagita iti panagbaliw iti klima itata nga panawen nga ibilang lata dagiti taraon ken danom ket mabalin may kat no agtultuloy ti pudot. Of course kapanasan tayo maten no makita tayo tatanga panag summer na ket
aglalabayin pa yun dagiti tattao maipanggep iti danom aya oray dagiti magaputi spring water bumasit dagita gapu iti kinapigsan iti pudot wenno init. So nga oray dagiti adda iti payo bumasit iti paddanom dagita so nga kapilitan dakkel ti epekto na ta no kas pagarigan imbis nga di pagay ket aganak iti 5 wenno 6 gapu iti kinakurang ti danom aganak lang iti 2 wenno 3 lang ket dakkel nga talaga iti epekto iti climate change no panggep iti pang-agrikultura. Mhm. No dagiti dayta may panggep iti panagputot niya kagayem ken kakabsat. Mhm. Ngam anya nga iti mabalin tayo nga aramiden tapno makaiwas iti peggad iti kinapigsaunay iti init. Siyempre, number 1 dita tapno hangka ma-dehydrate akit uminom ka iti adu nga danom. Agliklik iti init lalo no tenga ti aldaw. So nga iti kapatadan no agtatrabaho da masapa apan da masapa iti alas 6 antono amo da nga pumudot tin oras ti alas 10 alas 11 agawid dagitan nga aglinawan tadiyay nga ron kinapigsa unay iti kinapigsa iti init niya kawes iti nalagan ken nalamis abado dagita ti dadto mga pamayan tapno makaiwas iti napigsa nga init jay kinapudot. Agtalinawit iti nalamis ang lugar no mabalin. Siyempre sungaron nga makaiwasan tapno aglinong kaya kagayam ken kakabsat ya. May sapay daytoy tulungan dagiti lalakay ken ubing saan makakaya iti pudot. Ya. Dagita siguro ti maysa nga papel dagiti pamilya na niya no kas ano nga tulungan dagiti ubing ken dagiti lalakay tapno makaiwas da iti pudot no kas ano ti panakaibaga wenno panaka ited iti kanyada iti advice tapno makaiwas na dito. Siyempre di ako na natay nga agbuwan na tayo iti medyo no naimpisa lamis wenno nalamis abado ken aglinong. Salamat dagiti lalakay no mabalin ko mahanda ko mga rumwa-rumwaran na niya agyan na ta iti linong oray dagiti ubing ket kasta kumaken ipagatayo siyempre handa nga iwasan nga uminom iti danom. Ita dumbay pa iti panakabaliw iti klima wenno climate change ket maysa ka dagiti rason ano apay nga rumang-ay ti pudot iti lubong. So ang masapol nga iwanan tayo ti aglawlaw, babaen iti panagmula kadagiti kayo, panaglinis iti igigid, ken salimot-mot iti kinanayon ti daga ken danom. Okay? Anya agyam iti dadumapay dita daytoy panagmula a madadael gapu iti panakasabali wenno panakaiba iti klima. Iti agrikultura ket importante na unay iti biag ti dagiti tattao niya gagayen. Importante unay data kada tayo. Lalo kadagiti manalon nga isu iti mangipahay iti taraon, iti tunggal pamilya. Ngam ita nga panawon adu nga manalon ti marigligatan gapu iti panakasabali wenno panakaiba iti klima wenno climate change. Napayagan atong tungan iti climate change siya. Manipod tatitaw met lang ti mangriknaken ikumpara lalo dagiti lalakay iti nga isuda mismo ti ikumpara iti klima iti ken itata. Ti klima ket saanen akas idi aya kuna na dito sa ibagbagak tatay hapo.
nga dagiti tiyempo a sobra ti init at damet dagiti aldaw a napiksa iti tudo ken bagyo. At damet dagiti I will know gapuna ket dagiti mulakas iti pagay nateng mais ken sabali pay a mula ket madadaen. No nalaing ti init mamaga ti daga ken agkurang ti danom. Dagiti mula ket maliday ken saan a dumakkel. Siyempre gapo iti pudot hanang nga palubusan niya. Iti dagiti mula ket wenno ngamno agtultuloy met tinapigsa at tudo agbaha dagiti talon ket malunod dagiti mula. Kanya nga tatyo nga ruti umno talaga nga remedyen. Tano iti kinapigsa ti pudot banso tinamot ti mula. No napigsa mo ti tudo layo sa namat. Nya. So nga dagita gagayem iti no kung kumpara idiken itataket-taken iti kunada nga nagdumaan na. Dakkel daytoy a problema kadagiti mannalon tabasit ti apit ken awan ondas paglakwan iti pamilya. Dakkel nga talaga kagayam ya. Saan laeng dagiti mula ti maapiktaran adamot epekto dagitoy iti presyo ti taraon iti merkado no basit ti maapit. Agingga dagiti nateng ken taraon gagatangan dagiti tattao. Yeah? Iti no panggep iti init dakkel ti epekto na no ta siyempre matay ti dadto mga mula mabansot dahan nga napintas nga kikitan. So nga narigat amagatang iti merkado. No basit ti maapit nga nateng ken taraon ken no awan ti ilakom no basit nga talaga ti maapit mo tayo bagmet no mai suportara na iti pamilya ya ken hangagatangan dagiti tatawa ta siyempre bimasit nga rod nagmaditi kita na. Tapno matulungan ti aglawlaw ken agrikultura mabalin tayong aramiden dagitoy. Okay. Iti maysa panagmula iti kayo ken mula. Dati panagmula iti kayo ken mula ket siyempre no iti aglawlaw tayo no awan iti kayo nga mang sagip nga tumulong nga mang absorb iti pudot wenno dagiti dadto mga mula siyempre grabe latan dakkel iti ited na nga mas kwatayo iti pudot wenno ti init nga kunada no awan iti tumulong nga maimula nga kayo wenno anyaman dita nga mula iti aglawlaw. Panagsalimot-mot iti danom panangliklik iti panagdadael iti kabakiran. Siyempre iti panangsalimot iti danom kat isong order ti maysa nga number 1 nga kasapulan tayo nga tattawa niya. Isong adda it kasapulan nga dagita magapuan ti danom dagita watershed kitaan tayo tapno bantayan tayo ken mulaan tayo pa iti dadto mga kayo at tumulong amang tengel iti daga iti magapuan ti danom ken tumulong nga manganayon iti dagiti mula nga mabali at tumulong amang nayon iti danom tapno haan tayong grabe nga sagaba no maipanggep iti danom. Ugali met kit di idi nga no kumapo iti danom amon dagiti tattao idi no kas anong suportaran da dayta magapuan iti danom. Okay. Panang dayta ket panangliklik iti panangdadael iti kabakiran tapno nga maawan iti danom. Okay. Ken panang tulong kadagiti programa para iti aglawlaw. Kas ano nga tumulong tayo iti programa iti aglawlaw.
Magsadata ket ti tree planting. Dagita ken hanta yung basta agpukpukan iti kayo lalalo iti asideg iti makapuan iti danom. Hmm? Ah, iti iti dadumapay iti panakaiba iti klimat nga iti problema nga apektaran tayo amin, iso nga masapul nga agtitinulong tayo tapno masolbar iti agrikultura ken may sigurado ti masakbayan dagiti sumarsaruno nga henerasyon. Okay, ngem tapno matulungan tayo ti aglawlaw ken agrikultura, mabalin tayo nga aramidon dagitoy. Okay? Dahito iti maysa panagmula iti kayo ken mula iti pagtatay, panangsalimutmut iti danom, panangliklik iti panangdadangil iti kabakiran, ken panangtulong kadagiti programa iti aglawlaw. Ti panaka iba o iti klima ket problema nga maapektaran tayo amin. Ya? Iso nga masapol nga agtitinulong tayo tapno maisalbar ti agrikultura ken may sigurado iti masakbayan dagiti sumarsaruno nga henerasyon. Okay. Deta iti maysa nga dapat nga aramidon dagiti tattao. So sakbay man nga ituloy tayo dito nga tungtungan tayo ket may sapay man kansyon para kada tayo amin sakbay nga ituloy tayo apo dagitoy kakayam ken kakabsat. Palito siya'y kapapanuran, sinangihi ay kabenggetan, probinsyan di kaigurutan, way adal na magayadal na, say amin panuklaan da, tan malanoy, din makan ay maan. Balitok say kababanuran, kasikot na dagsun ay ugnan, mualikan ang wanan, at adoy ulalatungan, say pagkusin pumulaan, ay pangilaan. Sinagum apalya paniibawan, way inilak din mamasing usok na, naging ating inanan. Okay, apan tayo ko ituloy dagiti pagtutungtungan tayo maipanggap iti programa Sagada Imdar mo on air nga maipanggap mat iti panagkurang iti danom ken panakaapektaran iti agrikultura tayo. Na dati nabanggit tayo tatay nga iti maysa na at iti danom ket importante unay iti biag ti tao ken iti agrikultura. No awan danom marigatan dagiti mannalon amang padakkel kadagiti mula kas iti pagay, mais, nateng kas ken sabali pay. Ita nga panahon adu a lugar iti makan makarigrigat wenno makarikrik na iti panagkurang ti danom gapo iti nalaing init ken panaka sabali iti klima. Dagiti karayan, bubon ken panag wenno pag duman ken ti mababasit iti danom na wenno mamagaan. Gapo iti panagkurang iti danom dagiti mo lakat maliday ken matay saan adumak ken dagiti naten ken bumasit iti apit. Dagiti iti nabanggit tayo tatay anya gagayam ken kakabsat ngam napintas latta at dublian tayo tapno tikas taket makikinaawatan tayo. Iti dadumapay ket
daytoy mabalin nga aramiden tapno makatulong kajay kung nakatatay nga agsalimot-mot iti danom kan saan mang sayang agmula iti kayo tapno makatulong iti panagtalinaw iti danom iti daga panang salimot-mot iti karayan ken kabakiran ken panang suporta kadag iti programa para iti agrikultura ken aglawlaw ya. Dagita iti na kuatay yu tatay iti na bagatay tatay ngem tapno agsalimot-mot iti danom ken saan masayang o namang sayang mabalin tayong aramiden dagitoy. Okay? Iti may sakat daytoy isirra no ada iti gripo, isirra ti gripo no saan nga usaren. Nga isirra nga usto tapno iti may sangat to iti bawat minuto nga tudtud ti danom ket dakkel deta nga epekto. Kaya nga ka epekto ta kasapulan nga mangkasapulan iti danom. Saan nga baybayan nga agayos ti danom no rubrubos wenno agpugpugso. Istima rin tapno hanga agrubos wenno tapno hanga agpugso dijay gripo wenno anyaman dita ya. O sa rin manen tinagapu danom iti panagdigos wenno panaglaba para iti panangted danom kadagiti mula. So instead kadagay inusar mo nga naglaba or nongem ikabin mo iti may nga timba wenno dagay usaram nga nagdigos ket or nongem tapno wenno dagay lalalo ti panaglaba ti panagugas ti plato or nongem dagay tatapno isu iti isipog iti mula lalalo iti kunadang kastoy arod iti summer nga kunada tapno hanga masayang iti danom. Agornos dagiti tubo wenno gripo nga dagi agteteted wenno tumutulo tapno saan masayang ti danom. No nya ti magapan ti danom kas pagarigan magaputi spring water iti bantay masapol suruten lalo no summer nga kunatayo suruten tapno galuten dagiyay masayang nga teted ken dagiyay napugsat masapol istimba ren tapno haan nga masayang iti danom. Agurno kas pagan agtutumet di agurno iti tudo babaen iti drum wenno pagkakargaan iti danom tapno mausar iti panagmula. Kita naman minsan iti kunata yung summer kata dati maminsan nga panagtuto na. Kaya so nadagsag paminsan lang matkiti. Anyway, kasta iti kas anong agsalimot-mot iti danom. Saan nga mangrugit iti karayan ken bubon tapno agtalinawid nadalos iti danom. Dagita iti dadumapay no kas agsalimot-mot iti danom. Agmula iti kayo ken mula tapno makatulong iti panagtaginayon ti danom iti daga. Damat nga talaga dagiyay kayo nga no agmula kaket tumulong nga mangparwar iti danom. O saran lang iti umdas danom iti panaglaba, panagdalos ken sabalipay nga aramid wenno aramid. Yeah? No hamong saran ti danom iti napinpintas ti chay i-close mo tapno adamot iti saran iti daduma tapno haan nga sayang ti kas iti kunada nga salimot-mot iti danom. Saan nga baybayan nga agayos iti danom no sa dine pagatoy tatay niya iti dumapay iti tapno makatulong kadagiti programa iti aglawlaw mabalin nga aramiden dagitoy. Okay.
iti may sa diti ket di maki-participar kadagiti clean up drive, makitintinulong iti panaglinis kadagiti barangay, dagiti karayan ken kalsada tapno awan basura ken agtalinaed anadalos iti aglawlaw. Okay. Idi matlang dagiti tattao idi amo da matlang no kas anong aglinis iti aglawlaw. Ta no amo da nga dandan iti panagtutudok at apan linisan dagita karkarayan tapno awan ti agsira tapno haan na nga dadangelen dagiti paypayo. Aya ken iti dadumapay nga pamayanda iti. Itatamot nga panawon adamot iti kunada nga programa nga nagapu iti gobyerno nga iti barkada. Nakita mo piman nga amin nga bumarangay, particular dito sa Sagada, ket isa-isayang katdaday ta aktibidades nga barkada iti tunggal barangay nga adda iti schedule da nga aglinis iti creek wenno karayan iti kalsada wenno dagiti pagnaan lalo dagiti plastic cellophane ken amin nga mabalin maianod wenno mapan iti karayan amang dadael iti karayan wenno mangpulat kadagita abot nga manglayos kadagiti pangkabiyagan dagiti tattao mismo ditoy Sagada. Iti panag siguro iti segregation iti basura, idiso iti biodegradable, recyclable, ken non-biodegradable tapno nalaka iti panagproseso ken recycling. Nabayagan deta manong atawon nga information dissemination iti Office of Our Environment iti Sagada nga amin kat i-practice daytoy ibagbagada nga segregation ti basura. So from the biodegradable mabalin nga unungan tayo para iti abono, dagita recyclable nga mabaling plastic wenno bags, antayo nga basta nga ibulbul lang masapul ikupin wenno idulin tapno isumanin iti usaren lalo no apan ka ag market. Kasla idi daytoy biodegradable nga daytoy idi ket adda kay jay kunada idi nainsigmudan nga tabak di jay kulungan ti baboy. So nga amin nga biodegradable ikabilda ijay tabak ta ijay nga marunot. Ta usaren dagiti tattao idi nga pang-abono. Yeah? Iabono da iti pagay, iabono da kadagiti nateng, wenno anyaman dita nga mo imula da nga uso ti usaren da nga pang-abono. So nga adda iti practice mo't lang dagiti tattao idi may panggap iti biodegradable nga panag asasao iti panawon. Iti dadumapay ket iti panagmula iti kayo ken halaman. Kayo ken timula kunana ditoy. Makitinulong kadagiti tree planting activities tapno tumulong iti nalinis ag klima ken nasaya at adanom. Iti kaugalyan mo't lang dagiti tattao idi lalalo di kunada nga muyungan wenno di bagin iti clan. No ammo da nga kurang ti kayo wenno adda iti inalada nga kayo nga inodas inosarto ti balayda pagtutungtungan iti clan dayta ket apanda agmula amin tapno masukatan ti jay inalada nga kayo nga inosarda iti balay. Kasmet iti common area. Dagiti matlang umili ipaton dagiti lalakay nga apan tayo agmula amin iti kayo tapno masuportaran iti lugar tayo ken adda dagiti apiton dagiti sumasaruno nga kapututan tayo. Akan iti panag participar kadagiti seminars ken awareness program. Okay? Agited iti oras tapno makasuro may panggap iti climate change ken panangsalimutmut iti aglawlaw. Saan nga mangdadael iti kabakiran ken karayan. Liklikan iti panagputol kadagiti kayo no awan permiso ken panagkalat
basura iti danom. Iti met lang may deti bagakta iti kaugalian met lang ti tattao iti ta siyempre itatakat kasapulan iti permit nga magaputi barangay, permit nga magaputi DNR, uray no Baguio deta kayo security ang mula ngam iso deta iti patakaran tatta. Kat surutan tayo matpiman. Ngam idi awan ti kasta ngam ammo ti tattao idi nga no adda iti pinutol mo nga kayo nga usarem iti balay mo masapol apan kagmula ta sukatam dayta iti routine dagiti tattao iti ken kas ano sa lakni banda iti kabakiran wenno kabanbantayan dagiti tattao iti iti tadumapay di jay sana amang dadawin iti kabakiran ken okay, dagiti iti tadumapay niya diyan ay bagatayo tatay. Masapol nga daytoy ko na tayo nga panag-usar iti environmental friendly pamayaan. Ya? Diyan no kas ano nga usarin tayo daytoy environment friendly pamayaan. Kas iti panag-usar iti reusable bag panagkurang iti plastic kan panagtipid iti danom kan kuryente na inayin mo tanan iti kuryente aya amotay mo tan amin iti kagayam kan kakabs ay kat no mga mongos ano awan ti pangusaram iti kuryente ay kat idi pa lalo no matulog kayo ti rabi ay kat hanga kasapulang nga nakasilaw dagita iti may sano kasano pa nagtipid iti kuryente udapon amin dagiti silaw dagiti kuryente nga ay ti wen dagiti silaw iti rabi nga nga di kuryente tapno mabawasan tapno makatipid iti kuryente lalalo no nangato ti mabayadan iti kuryente mo tayo kumatay tipid kagayon ya kanmang suporta kadagiti ordinansa ken programa ti gobyerno kunana ditoy ken suruten dagiti paglintigan maipanggep iti basura danom ken protection iti aglawlaw. Okay. Iti may nga pangmayaan dagiti tattao iti tapno kas anong masuportaran dagiti danom iparit dagiti lalakay iti mangipan iti sabon wenno agupugas iti agus usar iti sabon ken ti makadadael iti pagsaktuan dagiti tattao iti tano mamati da nga iti danom ngamin nga pagapagapuan ti danom dakat adda iti akin balay tapnohang kano nga agapos tapnohan nga pumanaw teta iti kunan dagiti lalakay ya ken kasta iti kasada nga mang protektar iti magapuan iti danom bueno dagiti danom nga kasa nga inumenda iti komunidad. Iti babaan kadagitoy nga aramid tunggal maysa ket mabalin makatulong iti panagsalimot-mot ken panang pasayaat iti aglawlaw para iti masakbayan kagayaw. Iti iti dadumapay nga tungtungan ket detoy panagtutudo ken panagbaliw iti panawen ket detoy anya iti panagtutudo ken bagyo ya ti panagtutudo ket isu iti panawen ado iti tudo wenno ulep nga patingga iti daga ngem aduunay ti danom ken napigsa ti angin agbalin daytoy bagyo. Okay. So dagiti bagyo ket mabalinda nga mangyeg iti dakkel atudo napigsa nga angin baha
ken panagbalin narigat iti panagbiag. Kapadasan tayo mo amo apo dagiti gagayam ken kakabsat niya. No napiksa ti tudo, no adda iti bagyo, si amo tayon nga awanen napiksa man ti tudo ket adaman ti madadael, adaman ti margaay, adaman iti malayos. Ken maparigatan man no panagbalin na narigat iti banabiyag. Ta siyempre adda dagiti antayo nga maiwasan nga dadangelen iti napiksa at tudong wenno iti bagyo. May sa dito iti epekto iti agrikultura kadagiti pang-agrikultura kadagiti manalon. Siyempre dakkel iti epekto na dayta no na adda iti bagyo, adda iti napipiksa ti tudong. Ket dakkel iti panagsubok kagayam ya. No kas pag napigsa ti tudo ken angin no dagiti mula da mabaot dagiti mula mapukaw ti apit, of course mapukaw ti apit. Tano iti pagay no nalmos ti pagay santo no mano nga Domingo una dati may nga Domingo talo nga Domingo uno duwa nga Domingo ti tudo napupunno jay talon natumba dagiti pagay syempre nadadaelen daytan kumapoy dagita maawan dagiti apit nya maawan dagiti mula kaslangay nga dagiti talon ket awanen ti no nya dagiti mo na imula nga talaga dita ket madadaelen awan serbinan nya gapu ditoy napateg iti panagplano ken panagsagana tapno maprotektaran ti panagmula. Ti panang salimot-mot ti biyag ken pagtaengan tapno may sigurado ti salunat ken kinatalget. Tamat. Agsagana iti pang-emerhensya akit danom makan ken dadumapay kasapulan no dumteng iti panagbabagyo. Okay. Iti panagmaymay sa iti komunidad no adda ti bagyo napateg iti panagtitinolong wenno panagkaykaysa. May sa dito ket tumulong kadagiti agkasapulan. Silpo kadagiti barangay officials. Makiparticipar kadagiti programa iti disaster preparedness. Iti panagtutudo ken bagyo ket party iti panawon ngem babaen iti panakaisagana ken panagkaykaysa mabalin tayo ang maprotektaran ti biag ken dagiti talon. Okay. Napanggapot iti kanayunan pay nga ibingay tayo ko dati layos ken ngato nga adanon iti baybay ta no iti kabanbantayan ket mostly a problema tayo ditoy ket no kas lumisi tayo wenno suportaran dagiti panaglayos dagiti panagraggaay dagiti panbantay iti kapatadan met syempre asidig da iti kapatad asidig da iti danom asidig da iti baybay ket anya iti layos wenno storm surge iti layos ket may saan napigsaken nainget panagturong iti tanom manipod baybay nga agsubli iti daga kasla agtulnog iti baybay iti napigsa nga angin kapo iti bagyo. No agdakkel iti bagyo agtubumot ti danom iti baybay iso mabalin sumrap iti barangay balay ken pagpigan ti tattao. Dayta iti may nga kadakkelan iti kapatadan lalalo kadagiti asideg iti baybay kagayam. To iti apay nga mapiligro ti layos ket napagat gaputa napardas panagsubli ti danom. Awan kanito likas no saan naka-andam, nohan nga naka-alerto.
Mabalin a mangala iti biyag ken pagtaengan, makadadael iti pagilian, talon ken dalan. Okay? Iti panangi sagana ken panang salimot tapno masalakniban ti biyag no maipanggep ditoy peligro iti layos, adda adenggen ti warning ti pag-asa ken dagiti LGU. Tanuan na ti paganti pag-asa nga kastoy iti kinapigsan ti angin, kastoy iti kaadong ti itindag na nga danom, ket masapul nga patsyen tayo nga min dagiti tapnohan tayo nga madangran nga tattao. Okay. Siyempre, importante pa lang dagita tattao. Ken denggen dagiti ibaga dagiti local government unit lalalo itata nangro na iti NDRRM iti tunggal municipality ket isuda ti number 1 anaka monitor tapno isuda iti mangibaga kadagiti barbarangay wenno kadagiti tattao nga awan ti rumrumwar hang kayong mapapan iti talon lalo dagiti adda madalya sa takarayan tapno hang kayong madangran. Panyo ikanal dagita kanal iti ngaton iti balbalay tapno hang makagapo nga mangregaay iti daga tapno nga magapuran dagita balay linisan dagita kanal tapno diretso iti danom nga awan dagiti agsera. Iti dadumapay syempre agliklik iti baybay no adda dagiti bagyo kasi ko naktatay dagiti iti adda iti bumalay iti lang nangro na iti baybay. Nga usapon nga patsyen damat laeng dagiti pag-asa ken dagiti local government unit apo. Iti may katlo dito diti agsagana iti emergency kit danom makan agas ken silaw. Kanayon daytang ibagbaga dagiti adda iti opisina iti MDRRM apo. Amuan dagiti evacuation center iti barangay. Dagitamat. No, kunada nga ag-evacuate, amuan tapno amo iti mapanan. Okay, no, iti dadumapay, daytoy papil ti komunidad na patag iti panag maymaysa. Ag titinulong dagiti pamilya ken kakabagyan ag suporta dagiti barangay officials iti panag-evacuate wenno likas mangibingay iti impormasyon tapno awan mapukaw. Okay. Data po dagiti tungto ti nagpatinggan iti tungtungan tayo na panggap iti programa iti MDRRM on air at iti layos kat may saan napigsa apasamak iti natural nga babawen iti panagkay sagana panagkiinawatan ken panagkay kaysa mabalin tayo ang maprotektaran ti biag ken komunidad. Oray iti patad nga lugar, oray iti kabanbantayan, di ko na nga iti agtitinulong tapno awan iti mapukaw abiyag. So naimbag man nga agsapa kada kayo amin nga awan labas, tagita iti naibingay tayo iti programa tayo iti Sagada MDRRM on air. Sakti ng nakagkadwa itatawan sa bali ani manong yung Rafi kakabsat ken Cagayan.